Oke, Maria. Nang pinanguli hoito hasian ang pedao siana hanggoro hakku sai hodoi tuho satro di nalamatea makirima dia horo hasian makirima di janjimi bunga marta honau paima hima ho surat sapi pesoro Maria Didi Yahoo. Makiri mau diaroro hasian makiri mau dijanjimi nunga marka ona paima dimaho surat sapil pil pesoro
Maria Didi Yaho. Sa